Dëse Mount huet den Här Pacella eis gewisen, wéi geféierlech Nitroglycerin wierklech ass. Haut weisen ech iech d'Explosioun vun der Nitroglycerin. Nitroglycerin enthält all den néidege Sauerstoff fir seng vollstänneg Oxidatioun. Bei der Explosioun vun der Nitroglycerin ginn nëmme gasförmeg Substanze gebilt. An déi schlagaarteg Fräisetzung vun engem grousse Gasvolume erkläert déi grouss Sprengkraaft vun der Nitroglycerin. Sou, mir ginn e bëssen Nitroglycerin op e Filterpabeier. Dann gi mer e bëssen Glaspudder derbäi, dat ass fir d'Reiwung ze erhéijen. An d'Oberfläch e bëssen ze vergréisseren. Nitroglycerin ass schlagempfindlech, wann ech mam Hummer drop schloen, dann explodéiert se. Nitroglycerin enthält genuch Sauerstoff an der Moleküll fir also dann komplett zersat ze ginn.